Kha nathumna mathān thuthupai ithumli welcome sākhuiwui vang, kala khamathāthā gift khamiwui vang ningshida mararmanei. Squash fete sāhaokida athang izar Chonchonnala, kala Shangnangnala hānghaira, squash maramli i tarā mahāngmara. Squash hiva ithumwui USP, management katamabingna unique selling point. Khiwuivang khala jilaga squash hiva ngalei kasik, kaphung, kazingkho, apam akha samphangei. Chieina hithāda hiva ithumwui advantage sālei de. Ithum apam akha samphanghaomo. For example, squash hiva athang ishiwui entertainer Shanaowavana hānghaira, izarna hānghaira, Shillong, chiwui eina Ukhrul, chiwui eina Kohima, he arui Mao, Pfutsero, Aizawl, himangli samphangda squash hi. Ina nathumli hānghaiva, Aizawl liva, Mizoramli, squash hili khamatek sinā hode. In Mizoram, it is called green gold. Kaja Mizoram hi ithum ngaraichai kaphungli kapamne. Shimla kajida squash hi lingda athumva. Laga athumva squash kaling hi arui khikha platform chini ka mali eina rānvāmilaga sāvā kajida lei chi. Maybe about 7 feet, 8 feet. Chithāda malina rānvāhaokida squash hi thāda acre mati phangāli mathei kaji for every family. Chieina tākatung chiva semukna shai. Chieina semukla tarākha kai. Laga squash hi chungna shokhaida Mizoramva government na, sorkarna aram government sāhaokida, government na tender notice sāmida Mizoramli. Laga contractor bing chiva Silchar, Bangladesh wui mina rāloya. Chieina condition khani lei, minimum price leira, hili mishutāpaimara kaji. Number 2 li, contractor pana nishiwui yāmguili rāphangkhuiki kajina. Transportation, contractor pawui ot ngarup. Jihaokida Mizoramliva shimkhur kachida car, gari ngavāser kaji, income samphanghaomo. Laga semukla makhut thungra haisera. Iva chithāda ithumwui Manipur sorkar hila, iva CM lila kachāng sāra. Mizoramli kasā thāda ithum shanaobinglila promote sāphungra. Shanao avavana tender masāpaila, kha government na pulap Ukhrul district wui, Manipur wui tender sāmilaga, minimum price leilaga, transportation la yāmgui rāphungkhui masak chi. Mizoram chi i mashunglākda khui chieina Mizoramliva squash hi khamateka sinā hoi, green gold da chang, i chi sāmingai. Kakhaneli squash hiva ahui shaokida transportation phungpaiya. Hunakhali mashuimaina. Chieina Delhi, Mumbai, metro city lila vāyorpaiya. Athumli maleila ithum mangna khaleina da. Chi ithum USP maningla. Athang Chonchon kahāng thāda Imphal Airport aruiva cargo leira, cargo service. Chieina ithumna da Delhi, Mumbai metro li yorpai kaji i hāngngaiya. Kakhaneli, i athang Rural Development wui project officer, Ibochaobali te khararchan sāhaira. Arui Rural Development, RD li, self help group nathumli ngachonmikhavai, ashiwuili budget leida lei thānga. Revolving fund. Da nathumli revolving fund da kateoteo misera, chiva 100% grant na. Chieina nathumli bank account sholu, saving bank account. Nathumli Rural Development, Government of Manipur na revolving fund da pheisā misera, self help group katongali. Laga nathumva bank account sholaga, saving bank sholaga, bank wui eina loan khuira. Self help group, SHG mangli collateral mangvāmana. Khangatei bank loan khuiki jiakha nathumva shim, lui, arui khikha lam hi khikha collateral security haida. Kha self help group liva chikathā mangvāmana. Khiwuivang self help group, microfinance movement hi Government of India wui priority na. Microfinance hi iwui theikhui thākha Bangladesh li Muhammad Yunus ana rimeikapta haophoka. Ana haokaphok bank chi Grameen Bank. Hithāda self help group shanaobingli loan kachiteo khami chi India lila, Southern India liva successful sālāka. Chieina Grameen Bank wui good practices, success kasā, athei khamathei chi ithum apamlila replicate sāsa kaji hi arui rural development wui objective na, athumna nathumli revolving fund mira. Chieina nathumna bank li, saving bank account li, kachāngchāng nathumwui self help group akhali sāpaiakha mi 15 hina phāmeikapai. Kaja 10li mashuitāpaimana, 20li mahenpaimana. Chithākha 15 akha mi phangā ngarumsangpai. Mi 10 mang akha mi phangā ngarumsanglaga 15 sāpai. Chieina mi 15, shanao 15na self help group hi semra. Bank li saving bank account shora. Kachāng kachida kateoteo nathum deposit sāra. Nathum khalattana shaikhuilaga chang. Chieina kachāng tharuk branch manager na nathumli shitkasang, trust leihaiakha loan mipaihaowa. Trust china loan wui security na, collateral, trust. Chieina akha eina akha shitsang khangarok china khamataiyana. Mikumo hiva kapiki jiakha shim lui collateral haisālapai. Kapiki jiakha thāda yampaisāra. Chieina trust shitsang khangarokpa chi khamataiyana. Chieina self help group, SHG bingna bank li saving bank account sholaga nathum lupā avula, lupā 5-5la kachāng thang shaikhuilu. Thāda deposit rāra sāmalu. Nathumna deposit kasā chili lupā 1000 sāakha bank na 10,000 loan mira. Nathumna 10,000 deposit haiakha bank na 1 lakh loan mira. Nathumna 1 lakh deposit sāakha bank na 10 lakh mira. Hi without security collateral, kajiva trust. Nathumli shitsanghaoda, nathum marunkaki kajina. Chithāda nathumna 10 lakh loan khuihaolu. 10 lakh chi nathum member 15na mira. Loan eina chang. Laga kachikathāna har kakaiwui, squash khalingwui, awan khalingwui, hika, hok kakaiwui, sei kakaiwui, pottery, hameng kakaiwui loan khuipaiya, dukan sāpaiya, laga nathumna soft loan 2% la, 1% la interest chi loan kaluira kachāng chida nashiwui SHG li, laga bank li deposit sāakha chungmeimeida bank na miki kajina chi, ina nathumli aja ngathor hāngngaiya. Ya, atam shirā makhuiluike. Nathumwui stall li yangngaida lei. Ya, atam shirā makhuiluike. Tangkhul shanao, Ukhrul Hungphung, nathum SHG bingli, kala Mister Agnes li, my compliments, iwui salam mida lei. Arui ithum hi hithāda kum kachida sālaga, nathum vang kannakhavai, kala yaruiwui vang kannakhavai, kala nathumwui revenue, income chi khaungzangkhavai ithum ngarumlaga sāsa kaji hi, i kho khani ithum hānglaga hili zanghaoke. Nathumna chingri eina nganākhami vang ningshinaira, ithumwui Hungphungwui self help group, Shanao Longli, kala leikashiya Avāramli, Varivarana somiranu, ningshilāk haira. Iwui shong eina, arui nathumwui self help group li kateo pāngrān sāngai.